Inersimasut assammik arsaallutik nunatsinni pissartanngorniunnerat Hotel Hvidfalk suleqatigalugu aallakaatinneqarpoq. Assammik arsarnermi nunatsinni pissartanngorniunneq Bank Nordicimik aningaasalerneqarpoq. GM Håndbold er sponsoreret af Bank Nordic. Taamaasillunilu ammaanersiorneq massakkut naammassereermat unamminerit aallartinnialissapput, ingerlaqqinnialissapput. Tassa ippassaq arfininngornermi unammisaqattaarnerit aallartinneqarput. Ullumikkullu aamma uagut aallakaatitsinissaraluarput siusinnerusukkut aallartittussaagaluarami, kisianni sila peqqutaalluni tikinniarneq maanga ajornakusoornikuuvoq. Ullumilu aatsaat arsartut tamakkerlutik ualisut aatsaat tikillutik, taamaattumik aallakaatitsinerput massakkut aallartippoq. Taavalu unnummanna ingerlasussaalluni massakkut unammisussat tullinnguuttut tassaapput angutit pulje 2-minngaanneersut Nuuk, Nuumminngaanniit aamma N-85, N-85 Narsaminngaanneerput. Taavalu nalunaaqutaq arfineq-pingasunut unammissapput arnat, tassani Nagdlunguaq aamma GSS unammisussaassallutik, naggataatigullu nalunaaqutaq 21.30 angutit pulje 1 GSS Nuumminngaanniit taavalu Nattoralik Paamiuninngaanniit unammisussaassallutik. Ippassaq unamminerit arfininngornermi nalunaaqutaq 15.30 aallartipput, tassanilu angutit unammeqqaarput SAK Sisimiuninngaanniit Norsaq HC, tassani 25-29 Norsaq HC ajugaalluni. Taavalu nalunaaqutaq tallimat-qeqqa arnat unammisimapput Nuuk aamma Norsaq HC, tassani Nuuk ajugaangaatsiarsimavoq 42-15. Taavalu aamma arnat ippassaq unammisut Nattoralik Nagdlunguarlu, tassani Nagdlunguaq ajugaasimavoq 18-30. Unnukkullu qulaaluanut immaqa ippassaq unamminerit pissanganarnerpaartarisimassuaat, tassa Nagdlunguaq Nuuk unammisimapput, tassanilu 28-28. Tusarpara unamminermi tassani ippassaq Nagdlunguaq unamminnaallugu siulliugaluarsinnarluni naggataata tungaani angutissimasoq. Tassa minutsit tallimaannanngortut Nagdlunguaq målinik arfinilinnik siuaqqavoq. Ulapittuulertoorunarlutik naggataatigut arsanik annaaseqartaqattaarlutik angutikkamik 28-28 naammassipput. Isiginnaarlugit pissanganartorujorujussuupput. Tassa håndbold assammik arsarneq taamaattarami minutsit kingulliit tikillugu tamakkiilluni unamminngikkaanni ilaatigut aamma tassa arsarneq taama. Ipaqartuulaaraanni kisianni angutilluni. Taavalu ullaap tungaani, maani ullaap tungaani ulloqeqqanut unammisut. Ullumikkut unammisimasut imaapput angutit. Tassani unammisimapput GSS aamma SAK. Tassani GSS 34-19-imik ajugaasimapput. Taavalu arnat Norsaq HC Nattoralillu unammimmata Norsaq HC 35-27-imik ajugaasimallutik. Taavalu angutit Norsaq HC Nattoralillu unammimmata Norsaq HC 41-25-imik ajugaasimapput. Aatsaannguaq arnat unammisut kingulliit Kaassassuk Nuullu. Kaassassuk Nuullu unamminerani Nuuk 36-aarluni ajugaavoq, Kaassassuk 14-eraarpoq. Malunnarpoq uani unammisaqattaarnera aallartinneraninngaanniit malinnaalluni ilaatigut nikangangaatsiartut, soorlu pitsaanerusut makkulu, artariaqarpugut immaqa klubbit aatsaat takkuteqqittutut immaqa taasinnaasani. Tassa ineriartorfiugami aamma håndboldi ukiumi ukiumut ataavartunik arnanilinnik peqataasimasut taakkua tassami siuttunut ilaasartut malunnarput. Taava aatsaat aallarterlaattut ukiut arlalaalli immaqa uninngasimasut taakkua kingusaasutut immaqa taaneqarsinnaallutik unamminereersittarput. Arnat malunnartarpoq maluginiarlugu ukiuni arlalissuarni arnat naartusaramik, taava arsallaqqittorpassuit ilaannikkut tassanngaannaq ukiut arlalaallit tammakartarput, taamaallutik holdit ilaannut malunnaataasartorujuullutik. Ilinniartuunerit, meeqqiornerillu tamakkua arnani malunnaataasartorujuupput holdit qanoq ingerlanerini. Illoqarfinni angivallaanngitsuni ingammik timersortartuutilinnik. Uani aamma isaanermi soorlu ammaanersiornermi SM arsartut kattuffiata aallartitaata Aksel Lund Olsen eqqaavaa inuit klubbip iluini piumassutsimini suliaqartut, tassa oqarsinnaavugut immaqa klubbip uummatai. Taakkua aamma klubbip ingerlanniarneqarneranut pingaaruteqarnerpaatut taasartakkagut, tassa immaqa eriagisassat, paarisassallu, tapersersugassallu taakku ilaatigut immaqa arsartut pivallaarlugit puigorneqartoortarunaramik ilaanni klubbi unittoortarput. Taakkumi piginngikkunikkit inuit piumassutsimini sulisut ullullu tamaasa tunniusimalluartut, taamaattumik nikittoortarput immaqa klubbi. Tassa taamaappoq, qallunaat oqariartaasiat atorlugu qaannaraanni kuultitut eriagisassatut erlinnartuutitut pigisussaavagut taakkua nammineq piumassutsiminni sulisut. Ukiuni kingullerni peqatigiiffiit sinerissami arlallit malunnartarput, qujanartumik aamma angajoqqaat annertoorujussuarmik taakkununnga nammaqataasartut. Klubbip angajoqqaat taakku ikiortinngikkaangamikkit suliniartut ikittunnguusarmata, taamaattumik qujanartartorujuupput angajoqqaat taamani tunniusimallutik klubbinut suleqataasarnerat. Tassa taamaakkami uani aamma maluginiarparput aallartinnerini unammisaqattaarnerit aallartinnerini klubbit aamma aallaqqaammut taanna eqqaareerpat ukiuni ataavartumik ilaajuartarsimasut maani naggataarnermi pissartanngorniutivinnermi taakkua siuangaatsiarsimapput arlaminnik naleqqiullugu. Immaqa assammik arsartut kattuffianinngaanniit ukua nikingavallaartarnerit pissutigalugit arlaannik aamma aaqqissuussaqarsinnaanerani eqqarsartoqarsinnaagaluarpoq. Tassa ukua første, anden divisioninik taaguutillit aamma massakkut assammik arsartartut kattuffiata eqqartulernikuuaat misilillugu atuunnikuuvoq eqqaamasakka malillugu 90-ikkut naanerata nalaani iluatsippallaanngitsumik, taava massakkut aaqqissuussaanerusumik taakkua immaqa pikkorippallaanngitsut ineriartorfigisinnaasaannik unammersuarnerni immikkut pilersillugit qaffattartutut appartartutullu, immaqa unammersuarnerni ajorsartut apparunik unammersuarnerni ukua pitsaannginnerusuni ajugaasut pitsaannernut qaffattarlutik. Taava divisionini taamanna avinniarlugit eqqartuumisaarput ataatsimeersuarnermi akuerisassatut eqqartorpaat. Aammami ilaatigut taamatut qaffasinnerutigisuni unammisaqarluni immaqa unittoornermik kinguneqarsinnaavoq, taava naligiinnerusumik unammigaanni pilerinarnerulluni aammalu ukua qaffasinnerusumik inissisimasut anguniarniaraanni imminut piumaffigineq taavalu aamma sungiusarluarneq qanoq pingaartiginersoq tassani qaffasinnerninniaraanni piumasaqaatitaqarpoq. Tassa taama. Sungiusarnermik taavalu qaffasinnerusumik immaqa ilaasa nuannariinnarlugu håndbolderusutut taanna immaqa aamma inissisimaffigisinnaavaa, kisianni aamma tassanngaanniit qaffasinnerusumik inissikkusukkaanni sukataartariaqarluni. Uku aamma eqqaasinnaavagut illoqarfik Nuuk holdini marlunni illoqarfimminni unammisartuutillit Nuuk, Nuumminngaanniit taavalu GSS. Taakkua unammisarput assorsuaq. Massakkut unammisussat immaqa uani aallartilersut tassa Nuuk arsartuut aajukkua nuipput Rune Christian Fritzen, taavalu Bruno Sandgren, Ali Bach Lund Seretsler, taavalu Thorkild Rødskov Jensen, Aqqalunnguaq Rasmussen, Peter Barlach Christensen, Inuk Ostermann Sørensen, John Hoffer, Gustav Ostermann Egede, Luka Ivik Saagaard, taavalu Matti Johansen, 13 Miki Johnsen, Knud Clausen Skifte, sungiusaasoralugu Thorkild Rødskov Jensen. Taavalu unammisassaat N-85, tassa taakkua ukiut arlallit peqataanikuupput, massakkut ukioq manna peqataaqqipput, immaqa taakku taagoriarukku. Nummer 1, Ikkiaq Josenius. Nummer 3, Patrick Larsen. Nummer 4, Ulloriannguaq Kielsen. Nummer 7, Inooraq Lange. Nummer 10, Titus Fontain. Nummer 11, Gilasi Ludvigsen. Nummer 12, Ludvig Andersen. Nummer 14, Arne Simonsen. Nummer 15, Morten Nuku Hansen. Nummer 22, Gio Poulsen. Nummer 28, Per Søndergaard Bold. Nummer 52, Akkaaraq Olesen. Nummer 79, Pavia Peter Fontain. Kiisalu nummer 87, Ulrik Mogensen. Sungiusaasuuvoq taakkununnga Pavia Peter Fontain. Soorlu aatsaannguaq eqqaavarput N-85 ukiut arlallit peqarnikuunngitsoq. Massakkut takkuteqqipput aamma paasivara Qaqortormiunik ilaqartut taamaalillutik aamma Qaqortormiut peqataapput uani unammersuarnermi. Tassa Kujataaninngaanneersut ukiorpaaluit tammaqqanikuugamik massakkut soorlu aamma takkiartoqqilersut. Qujanartumik aamma K-33-mi N-85-imilu siulersuisut suleqatigiinnermikkut nalunngilara Kujataani unammisaqattaarnerit imminnut illoqarfimminnut tikeraaqattaallutik unammisaqattaartartut. Qujanavippoq taamanna immaqa suleqatigiippajaartutut oqaatigalugit K-33 taavalu N-85-imut tassami ilaatillugit unammiartinneqartut. Neriuppunga aamma K-33 allallumi aamma illoqarfiit Kujataani Nanortalimminngaanneersut aamma siornatigut peqataasarnikuummata utersaaqqikkiartorumaartut. Ukua Nuuk qiviariarutsigit arsartoqarput misilittagaqarluartunik aamma ukiut tamaasa GM-ernermi peqataasarput. Taakkuamita qanoq nalilersinnaassavigit? Tassa sukkasuumik arsariaaseqarput Nuummiut. Ippassaq takulluarpagut taavalu aamma arriitsunnguamik aallarteriarsinnarlutik sukkatseriassaallaqqittunik arsartoqarput. Taavalu pissinnikkaanni aamma peqarlutik. Tassa arsartut piginnaasaat assigiinngitsut pigivaat ukua. Målmandia Ole Christian Fritzen aamma nunani allani unammisartuni aamma målmandiusarnikuuvoq. Taamaattumik aamma pissanganassooq N-85-ikkut qanoq arsariaaseqassanersut ukiut arlallit peqannginnikuullutik taamatut ima holdit marluk imminnut katinnerisigut massakkut peqataagamik qanoq akiorsinnaatigissaneraat Nuummiut. Misilittakkaminnik immaqa katersuiffissatut atorsinnaalluarpaat pissanganarput qanoq inississanersut. Dommeriusussallu aajukua aappaa ullumikkut 50-iliisoq Larsen. Otto Larsen. Otto Larsen. Taavalu Sivan Frederiksen, Sivali. Sivali Frederiksen. Aallartingajalissaput. Tassa Otto Larsen ullumi nalliuttoq erinarsorfigatsigu programmitsinni kinguallattuulaarnikuuvugut. Tassa uani unammersuarnermi immaqa peqataasut tamakkerlugit taajulaarutsigit arnat siulliullugit tassa Nagdlunguaq maani aaqqissuisuusut Ilulissaninngaanneerput taavalu Kaassassuk Maniitsuminngaanniit Nuuk Nuumminngaanniit Norsaq HC Aasianniit Nattoralik Paamiuniit taavalu ukiuni arfinilinni kingullerni pissartaasartut GSS taakkunani arnani peqataapput. Angutini holdit peqataasut arfineq-marluusut puljeni marlunni avinneqarnikuupput. Pulje 1-imiipput GSS Nuumminngaanniit, Norsaq HC Aasianninngaanniit, SAK Sisimiuniit kiisalu Nattoralik Paamiuninngaanniit. Pulje 2-mi inissisimapput Nagdlunguaq Ilulissaninngaanniit, Nuuk Nuumminngaanniit kiisalu N-85 Narsaminngaanniit. Ukua puljiat marlunnik avinneqarnerat kingunerisaanik qanoq ingerlaqqinniutissappat? Ukunani massakkut puljekampini unamminerminni pointitik siulliit marluk pointinnattut qaffasinnerit marluk pointinik marlunnik nassaqqittussaapput krydskampiminnut. Taakkua krydskampi pingasunngorpat sisamanngorpallu ingerlanneqartut, marlunngorpat pingasunngorpallu ingerlanneqassapput. Taava inissiviutinnerit taakkua sisamanngorpat ingerlanneqartussaassapput. Tassa uani unammersuarnermi unamminerit 36 ingerlanneqartussaapput. Uagullu aallakaatitsissuugut ualineraninngaanniit unnuttalerlugu ulluni tulliuttuni. Taamaattumik malinnaatitsinngaatsiartussaavugut aamma utoqqatsissutigissavarput ullumili aallartittussaagaluaratta kisianni angallanneq peqqutaalluni kingusinaarpugut kisianni tassa massakkut unammineq malinnaaffigisassarput aallartilivippoq Nuuk aamma N-85. Oqaatigilaarsinnavarput aamma N-85-ikkut ippassarlimaagit Ilulissani apuuttussaanikuugaluarput silami peqquteqartumik Nuummut minngitsoorlutik Kangerlussuarmi ingerlaannarnikuugamik aatsaat ullaaq Nuummut uterteriarlutik aatsaat maanga Ilulissanut apuunneqarput. Allarteqqulaarpaat. Taama taamaappoq, Kaassassummiut tallimanngormalli maanga tikittussat, tassa nunatta qeqqani anori qinngasaarilaarnikuugamik kinguaattoortitsinikuuvoq. Qujanartumik ullumikkut tamarmik tikimmata unammersuarnerit pissusissamisut tamarmik ingerlasussanngorput. Allannguisaqattaalaarnikuuvusi ukua kinguaattoornerit pissutigalugit? Tassa allannguisaqattaarnerit nalornisitsinerillu tikilerput tikilinngillat, ikkussinngaluarnerit peeqqillugit. Pullaaqilaarpugut ippassaq, kisianni tamarmik ajunngitsumik naammassipput qujanartumik. Tassa una massakkut programmiliunneqartoq, aallaavigalugu unammersuarneq naammassinissaata tungaanut ingerlanneqassaaq. Suu, tassa massakkut una programmi ikkunneqartoq allanngorteqqinneqassanngilaq unammersuarnerup naanissaata tungaanut atuuttussaassaaq. Sinerissami malinnaarusuttut arlaatigut Facebookikkut imaluunniit sukkut malinnaasinnaapput? Facebookikkut gruppeqarpoq BankNordik GM 2016 Ilulissat, taamanna Facebook-gruppe ateqarpoq. Aap, massakkut tassa unammineq aallartippoq. Nuuk aamma N-85 pissanganassaaq, unamminerup qanoq ingerlanissaa. Tassa Nuuk ukiorpaalunni immaqa GM-inimi tamani peqataasarnikuupput, N-85-ilu kingullertigut peqataasarsimanatik massakkut ilaaqqilerput. Tassa arsariaatsip systemit ukiuni kingullerni assoruut atorneqartarput, ammaasseriaatsit takusinnaavarput Nuummi aamma massakkut aatsaannguaq misilinneqartoq. Tassa malunnarpoq aamma ulluni uani marlunni isiginnaartaqattaarnitsinni systeminik atuillutik, tassa arsariaatsinik aalajangersimasunik isumaqatigiissutaareersunik atuillutik tamakku ingerlasut arsarnermi ingerlalluarnerusarput ataasiakkaaraangamillu qasunerullutillu immaqa ajorsartarlutik taakku. Suu. Tassa Gustav Ostermann Egede måli siulliit isertippaa Nuumminngaanneersoq. Holdkortiuna maannaateqqungaluarakku suli tigunngikkipput. Suu. Una N-85-ikkut holdkortia kisiat tigunngivarput. Neriuppunga maannaatipallassagaat aamma malinnaaffigissagatsigu målerneri, kisianni massakkut N-85. Ukua N-85-imi nummer 14, Arne Simonsen, massakkut isertitsivoq. Aajuna namminneq akiutissuat. Utaqqilaaginnartik. Uku N-85-ermiut isiginnaariarutsigit immaqa sungiusaasuat Pavia Peter Fontain taanna ilisarnartuuvoq sinneri. Tassa sinneri uanga aamma takornarpakka. Ukunani Nuummiuni oqarsinnaavugut immaqa inuttai ilisarnarnerullutik. Taamaappoq. Iluatsinngitsorpaat Storm tunniuteriaraluakkani. Tassa malunnarpoq aamma Qivi Tuaviinnaavik Nuummiut utertarput arsaq annaariaraangamikku. Forsvarimi illersuinissartik pingaartikkaat malunnarlugit. Arne Simonsen qeqqaninngaanniit aqutsisuuvoq, isersimasuupput Peter Nuku Hansen, massakkut tiguaa Arnemut, nummer 7, Inooraq Lange. Patrick Larsen, nummer 3. Patrick Larsen, aap. Patrick Larsen maani Ilulissani meeraanikuuvoq, anaanaa maani SPS-imi atuarnikuugami. Taamaalluni meeraanermini maani Nagdlunguami aamma ilaanikuuvoq. Ukiut kingulliit Nagdlunguami arsaqataalluni GM-imi peqataanikuuvoq. Taavalu una qeqqaniittorivaat nummer 87, Ulrik Mogensen, Nuummiullu massakkut. Soorlu aamma kontra sukkasuumik saassussineq atorniarsaralugu. Arsariaasertik immaqa tigulluariarunikku atulissagaat. Tassa Nuummiut sukkasoorujussuupput. Tamanna oqaatigisara aamma ippassaq taanna takutippaat. Qanoq sukkasuumik arsariarsinnaatiginerlutik. Kunuutsi ukiorpassuarni aamma stregungami Nuummi tigummiuminaattukasiullunilu assorujuk ammaassinissaminut forsvarinut qinngarnalaartarunarpoq. Inissilluartarami. Kuluutimi aamma inuusuttuarallunili maanngaanniit arsaqataasarluni aamma nunanut allanut unammisartunut akuusarnikuuvoq ila. Tassa inuusuttuaralluni nunanut allanut unammisartunut aamma ataallattaasarnikuuvoq. Patrick Larsen. Patrick Larsen. Erfallaavillugu salloqittarlugu isertitsivoq. Patrick assoriu aamma piumasarami. Taamaalilluni arlaleraarsinnaanissaq naatsorsuutigisinnaavarput. Holdkorteqarnani iluaalaarpoq. Akiuutipallalaarnianngikkaat, massakkut kisianni taanna uninngaffigilagut ukua Nuummiut saassussinerat arlaannik sanassagunarsipput. Kuluuti stregip iluatigoorsimammat dommeri taama siggarpoq. N-85-ermiut arsaq tigoqqippaat. Heidi kiattorujussuuvoq. Nuummiut ippassaq misigereerpaat qanoq Heidi kiatsigisinnaasoq. Kisianni uku Narsarmiut aatsaat Heidi misilillugu unammiffigamikku. Nunanngitsumik aamma malugilaassuaat. Imermik imerluarsimanngitsut nukiminnik atuingaatsiartussaassaput. Trøjetigut tigummimmagu Kuluuti Nuumminngaanneersoq mianersoqqussummik tunineqarpoq. Asseeriallaqqittukasiupput. Nuummiut illersueriaaseq 6-0 atorlugu tassa massakkut illersuipput. Malunnarpoq Patrick, una ingaakkoq, nummer 14, Arne Simonsen, N-85-ip assut sakkuginiarunaraaq uani kingummernermi, unammersuarnermi aqutsisuullunilu aamma malunnarpoq piumassuseqartoq. Måleriariaatsit assigiinngitsut pingerpasippai, tassa aatsaannguaq aamma Taliisa ataatigut iserteriaramiuk isertippaa. Amerlanerit inuit qulaallugit, Talii qulaallugit isertitseriartarami. Målmandi pakasartarpaa taamaalillutik. Massakkullu isertitsivoq nummer 6, Nuumminngaanneersoq. Atu ippassaq. Aqqalunnguaq Rasmussen, Nuumminngaanneersoq isertitsivoq. Patrick Larsen, isertitseqqippoq. N-85-ermiut aallartinnerat ajunngivippoq. Suu. Aamma kingumernernut ukiuni arlalinni peqataasarsimanatik arsariaasiat ajunngivittut taasariaqarpoq aamma soorlu unammingaatsiarniartut ukua holdit marluk. Malinnaalluartorujussuupput aamma Nuummiut ippassaq assorujuk Nagdlunguamut nukkiornikuugamik imaassinnaavoq malugeqqalaaraat. Massakkullu straffiussaaq. Immaqa aamma mianersoqqussummik. Aap, mianersoqqussummik tunineqarpoq nummer 7, Inooraq Lange. Taavalu strafferlutik måleriartussanngorput Nuuk nummer 10. Inissilluariarami Gustav Ostermann Egede isertippaa. Narsarmiut målmandia inuusuppallaarunanngilaq. Misilittagaqartuusimassaaq. Suu, ilaa. Jaa. Arne Simonsen, Patrick Larsen, Patrick Larsen, assorsuaq, timini atorlugu salloqittaariarsinnarluni illuatungaa sangoriasaarluni saneqqussinik taanna ilikkarsimavaa, taamaalillutillu aappassaat Nuummiut mianersoqqussummik tunineqarput. Patrick Larsen aamma tassa talentinut sungiusaqataasarnikuusoq Nuummi siornakkunni nalunngilara. Pikkorissukasiuvoq aalallerillunilu sukkallunilu. Pulariarsinnaaneralu sukkasoorujuulluni. Atorluarniarunarpaa taama taanna. Taamaappasipput ukua N-85-ermiut arsartui avataaninngaanniillu måleriarsinnaallutik aamma saneqqussillutik måleriarsinnaanertik atorluarpaat Nuummiut aajukua. Målmandi angumerigaluarpaa sakkortugamili. Isiginnaarpoq. Arlattaaviit tikiuppaat qujanartumik. Nummer 14, Arne Simonsen. Massakkut. Nummer 87. Ukua uani B-85-ermiut holdilariata. Ulrik Mogensen, aajuku. Aajuku. Tigunik. Tassa titarnerup qaaqqusaaginngitsut iluatungaatigut illersuisoqaraangat aamma straffertoqartarami. Iluaninngaanniit. Patrick piareersarpoq aana. Patricki. Niuja kuttoqqullugit isertippaa. Tassa taamani isertitseriarniaraanni imminut tatigisuusariaqarpoq Niuja kuttoqqullugit iserteriarniaruni tassa. Malunnarpoq Patrick imminut tatigaluni uani unammersuarnermi aallartittoq. Nuummiut qeqqaniittorivaat Miki Ari Johnsen, nummer 13. Assimallu stregimut, Kunuutimut, Kunuutip iluatsinngilaa målmandiata nummer 12, Kiu Paulsenip torrallaavillugu annappaa. Patrick Larsen qeqqanut, qeqqaninngaanniit nummer 15. Ilikkarniaqqaalaartussaassagatsigu Morten Muku Hansen. Aap. B-85 aqqinivarsoraarput, Nuuk tallimaaqqasoq. Tupaallatitsiruusarput. Målmandertik Nuummiut taarserpaat. 6-7 Nuummiut isertitseqqipput. Ippassaq Nagdlunguup Nuullu unamminerani naligiinnikuupput. Taamaalillutik suli unammersuarneri suna tamarmi ingerlariaqqannissaminnut ammagami. Nuummiut ajugaasariaqaramik ingerlaqqinnissaminnut naatsorsuuteqarniaruni. Taamaattumik aamma ilungersugaatsiartussaassappat. Inuk Ostermann Sørensen isertitsivoq. Lyd på hernede, drenge! Lyd på! B-85 massakkut tunuaninngaanniit tigummimmagu soorlu mianersoqqussummik tunineqalaassagaluarpoq. Tassa kiataatigut nuttullugu unitsimmagu mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Inuk Ostermann Sørensen mianersoqqussummik tunineqarpoq. B-85. Isuaninngaanniit. Isertitarneq tummarneqaqqusaanngitsoq tummarlugu Patrick isertitseriaraluarmat atortinneqanngilaq. Nuummiut iluatsinngitsoortaqattaarpaat saassussisarnertik. Ammaavillunga ammartaraluarpaat tassa kisianni isertitseriarnerminni iluatsinngitsoortaramikku taamaattumik suli naligiinnarput 7-7 unammineq taamannaannaq naligiittumik ingerlanianngitsoq pissanganarnerussaaq. Suu. Kusanaavimmik Nuummiut freertaraluarput. Suu. Ukua Narsarmiut suli annertunerusumik systemini atuisut takunngilakka. Tassa ataasiakkaarnerusut arsarnerupput, ukua Patrickikkut Arnilu taakkua pingaarnerusutut arsartutut inissisimallutik. Taamani inuttut ataasiakkaattut unammileraangamik aamma unamminerup naajartornerani qasusaramik pissanganassooq Narsarmiut qanoq qasujaatigissut takussallugu. Målmandiat iseramili inga nutaajusoq, N-85-iminngaanniit Kiu Paulsen annaassaqattaarpoq. Soorlu imaattumik ateqartoq. Ludvig Andersen. Soorlu. Taava uangaana 22 isiginngiga. Ludvig Andersen. Ludvig Andersen, aa. Massakkut Nuummiut sananiarlutik piareersarput. Kukkullattaarput Nuummiut. Tassa pikkunanaarsimagunarpaa. Tassa taamaappasippoq. Nakatissaanummi malinnissimagamik. Suu. Aamma ullumikkut malunnalaarpoq. Massakkut nummer 13. Nummer 13. Miki Ari Johnsen. Team timeout. Narsarmiunut. Taamatut team timeout-eqartarneq aamma allannguuteqarnikuuvoq, siullermik ataasiaannartaraluarpoq. Massakkut periarfissaqarput, Holdit tamarmik marlunnik. Marlunnik, Highlightimi ataatsimi marlunnik. Joo. Taamaallutik qasuersillatsiarnerit arfineq-pingasut ingerlanneqarsinnaapput tamarmik atorneqarpata kampi iluitsunik. N-85-ermiut eqqartortariaqassavaat immaqa saassussinerminni suleqatigiinnerunissartik arlaannillu immaqa sanarfinerullutik Nuummiut immaqa uani eqqartorpaat ammartaraluarlugit. Målmandi toqqinnartoortaqattaarami. Toqqinnanngikkunikku qulaattarlugit pigamikkit immaqa arsaq tigumminerulaarlugu måleriartarnissaq taanna. Målerialernermi. Inissiinissartik ilaa. Suu. Målmandi sumut nikeriarnera takulaariarlugu. Puullaaqerpasilaarami aamma Nuummiut. Taamaallutik immaqa naggasiinissaminnut 100 procentimik eqqarsarluaqqanngitsoorlutik måleriaannartooqattaarpasilaarami. Tassami uani unamminermi ajorsassagaluarunik tassa krydskampinut 0 pointertussaassagamik ilaa taamaattumik, medaljinnanniunnermut. 1 pointeqarpoq Nuummiut. 1 point, ippassaq 1 pointinnannikuupput. Taamaattumik uani ajugaasut ingerlaqqinnissamut pointeqangaatsiarnissamut periarfissaqarpoq. Massakkullu N-85-iminngaanneersoq nummer 11. Kilaasi Ludvigsen isertitsisuuvoq. Asserlualaavippoq nummer 87, Ulrik Mogensen. Aamma angilaartukasiugami taakani qeqqani assersaalluarpoq. Dan Nielsen aamma qangali arsaqataasarpoq. Suu. Kujataarmiunut qanga ilaasarnikuuvoq, suu, K-33 ilaasarnikuuvoq, suu. Målmandi inissilluarsimaqaaq. Taamaammat aamma maluginiarpara målmandertik, ukua illersuisut illersorluaramikku. Måleriarfissaq ataasiinnanngortittarlugu. Taamaalillugu målmandi inissisimaannartarpoq. Isikkaminik attoramiuk Nuummiut arsaq tigusussaassavaat. Nummer 10. Gustav Ostermann Egede. Dan Nielsen. Gustav aamma nunanut allanut unammisartunut ilaasarpoq. Taanna aamma pissinnikkaakasiuvoq, pavungaraallerup pissillaqqittorujuulluni pissittarpoq. Aamma ukiut arlalinngorpai taamatut naggataarnermut peqataasarluni. Danip iluatsinngeriarmagu Nuummiut. Danny. Malunnarpoq. Arne. Patrick Jane immikkut paarilersimagaat. Arne Simonsen. Arne Simonsen. Taanna siornatigut soorlu takorpiartarnikuunagu uanga håndboldip iluani. Inuusuttuaraangami immaqa aamma kisianni tassa qangalaarli Kujataaninngaanniit ilaasoqaratta imaassinnaavoq inersimasutut isikkoqalersimammat isikkua allaammat. Taamaalluarsinnaavoq. Ilisarpianngikkipput. Ukua Nuummiullu saassussisut sineriarutsigit. Takulluarnarpoq assorujuk Narsarmiut. Assorujuk, suu. Nalunagu uninngalaarnikorujuk GM-imik peqataanikuunngikkutta. Aamma Narsarmiut K-33-miullu Qaqortormiut imminnut naapittarsimanerat iluaqutaavoq. Taamani oqaatigisariaqarparput. Malunnarpoq, unammeriaatimut, misilittagaqalersimasoq. Soorlu holdit nutaat takkukkaangamik. Makkununngalu holdinut anginerusunik taasinnaasatsinnut unamminermi ilaatigut, naqinneqareertarlutik pisaraluartut N-85-ikkut uani takutippaat aamma arsarneq tigugaangamikku arsarluarsinnaakuttoorlutik. Dommeriuna suna siggassutigiga paasiniarpara. Assersaarneqarmat maani, kontrarluni arpanniartoq assersaarmagu. Siggarfigigaat taanna. Dan Nielsen. Aammalu nikissimapput, Gustav Ostermann Egede aamma Miki Johnsen qeqqaniittuusaraluarami massakkut. Kunuuti. Kunuuti. Naligiissilerlugit maanna 9-9. Tamarmik qulaaluaraarput. Narsarmiullu massakkut minutsit 17 ingerlareerput immikkoortut siullermi. Narsarmiut nutaamik isertitsipput nummer 28. Per Søndergaard, bold. Tassa. Massakkut dommeri suu sikkartussaagami pinngitsoornani arsartoq tunuaninngaanniit tigullugu. Taamatut iliuuseqarnera 2 minutsimik kinguneqarpoq. Dommerit ingerlaannaq siggarneq ajoramik arsarneq ingerlalluartillugu annertoqartinnagulu arsarneq ingerlateqqaalaarneqartarpoq. Tassa. Iliuuseqannginnermi. Nummer 6. Aqqa. Aqqalunnguaq Rasmussen. Rasmussen, 2 minut anisitaaqqavoq. Pissanganassaaq Narsarmiut taamatut anisitaasoqarnerani atorluassanerat ukua 2 minut. Tassa taamanna systeminik atuiniarneq nukinnik sipaarnartorujuusarami. Taamaalillutik arsartorisatik ataasiakkaat sivisunerusumik arsartorisinnaasaramikku Nuummiut imaassinnaavoq iluaqutigilaarsinnaagaat unamminermi uani. Ikinnerugaluarlutik taamaalillutik isertitsisinnaagami aamma. Arsaq sivisuumik ammarnissaata tungaanut ingerlaterusaarlugu. Ingerlatsinerat iluatsippoq. Narsarmiut takussuagut amerlanerulertik arlaatigut qanoq systemeqarfigineraat. Arnip arlaannik ilani oqarfigivai sananialertik. Arniminngaanniit. Anillaffigiarlugu Gustav unitsimmagu arsarneq taamaalluni aallaqqaataaniartussanngorput 3 meteriminngaanniit. Aallarteqqittussaassuaq aamma arlaatigut. Tassa. Taqqisinnaassuseq. Pigigaanni sivisunerulaamillu tunioralluni taamaalilluni. Taama aana akilersinnaanerusaq. Patrickip Nuummiut arsarnermi tunioraasuat ammaasaqattaartorisartagaallu tiguaat taamaalilluni. Aamma Gustav aajuna nummer 22 Geo Poulsenip aamma immikkut paarilersimagaat takusinnaavarput. Målmandi ajunngittukasiuvoq. Ajunngittukasiuvoq. Iseramili annaassisaqattaaginnaavipput. Iluaqutigivissorpaat. Suu. Narsarmiut. N-85 ajunngitsumik eqqarsarlutik massakkut Nuummiut ingerlatsisui unitsippasippaat immikkut tigullugu. Minutsit 20 massakkut ingerlareerput. Immikkoortut siullermi Nuuk quleraaqqavoq. Narsarmiut qulaaluaraaqqasut immaqa kujataarmiunut oqarutta. Kujataarmiut immaqa qanoq qulaaluat taasarpaat. Arfersanik. Qanoq naamik. Qulingiluat. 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 Ikanaaleraluarpakka aamma. Aana. Ai, aningami. Paani unammiffiusup avataaninngaanniit. Ajunngivissumik akoraluarpaa. Isiginnaartut immaqa N-85-imut illersuisui assut iliaagusukkut. Dommerit assorujuk aqutsilluarpasipput uku unammisut massakkut aamma. Sakkortulaamik unammigami. Arni arsarluarnini iluatsitaqattaartigalugu aallaqqaammut tunioraaneq taavalu immaqa qasulaaleriarami nammineernerulerluni iluatsinngitsoortaqattaarpaa immaqa Arni anillatsilaarsinnarlugu 2-3 minut qasuersaartissinnarlugu iserteqqikkaanni N-85-imi iluarnerussaaq. Ulapittuulaarami. Joo. Ulapittuulaarami utaqqisinnaanngissuseqalaarluni uani unammineq ajartornerata ingerlanerani. Arlaatigut måltavle ajutoorami unikaallapput. Toqqagunaraanni Kallerup nilersorfia arsaq. Una imaattumiittoq. Suu. Marluugamik una massakkut isigisarput. Taavalu aamma uani dommerboodip qulaata tungaaniittoq aamma måltavle. Iluatsikka. Kallerup nilersorfiata nalaanut arsaq tammippasikkamik. Iluatsippaat aajuna. Iluatsissugu imipallapput. Aamma inersuaq kiagaatsiarami isiginnaartoqangaatsiarluni aapikkua matu sinai aamma tamarmik inunnik ulikkaarput. Timersortarfinnguarput maani Ilulissani mikinngilernikuugatsigu. Tassa taamaappoq. Taamatut unammersuartuartillugu amerlanerungaatsiartuni isertoqarsinnaagaluartoq. Imminut aamma killilertarpoq. Aamma inuppassuussapput ukua arsariat katillugit qassiuppat. Tassa 170 missaani inuit tikipput. Avataaninngaanniit dommerillu taavalu kattuffimminngaanniit. Taavalu N-85-ip illersuinermi iluaqutigilluagaat nummer 87. Ulrik Mogensen. Ulrik Mogensen, 2 minutsit anisitaavoq. Assut taanna illersuinermi aqutsisorigamikku. Aamma nukittulaarpasikkamik qeqqani Kunuuti aamma oqimaalaartukasiit timmersuarpasikkami. Taava målmandiat assorsuaq arsarluarpoq. Allamik atseraluarnikuugakku atia massakkut. Ludvig Andersen. Joo. Inuusuttunnguaq assorujuk tapaallatitsilaarunarpoq Nuummiunut. Taamaappoq. Mikil tigusinnarlugu sukkasuumik. Qulaatilaannguarlugu målmandinut qinngarnarunartorujummik isertippaa. Tassa Inuk Ostermann Sørensen isertitsivoq. Taamani isertitseriarni lopping taaneqartarpoq. Målmandinullu nuannerpallaanngitsorujuusaq. Massakkullu Nuuk aqqanileqaarpoq. N-85 pulaaluaraaqqas. Arni, suli taamatut sikataaginnaavilluni ingerlavoq. Taamaalillunilu N-85 quleqaarput. Takusinnaavarput aamma Ulrik Mogensen iseqqissimassaaq minutsit marluk anisitaaqqareerluni. Team timeout Nuummut. Sivikitsuaqqamik soorlu 2 minutsimik aneqqasoq. Arsarnera assut nuannerpoq. Aamma oqaatigisariaqarpara N-85 nersualaartariaqarpara taamatut peqataasimanatik taama ukiorpaalunni takkunnerat uanilu Nuummiunut taama misilittagaqartigisunut akiuulluarnera assorsuaq isigalugu nuannerpoq. Piareersarluarsimasut oqaatigineqarsinnaapput assorsuaq GM-imut peqataanissimaneq piareersarluarsimanereersoq. Ukiorpassuit peqataasartunut taamanna naligiinnginnarluni ingerlaffiusumut massakkut unamminerat isigiuminarpoq assorsuaq. Assut aamma malunnarpoq uani illersueriaatsiminni ingerlataat uuma nummer 87-ip angisoortaata Ulrik Mogensenip tassuunakkut aqulluarpaa taavalu saassussarnerminni Patrickikkut Arnilu taakkua atorluarlugit arsarnertik ingerlallutik. Ulapilinngikkunik arsarnertik eqqissillugit ingerlassinnaagunikku ukulu arsartut pingaarutillit marluk atorluarlugit. Atorluarlugit pigunik kisermaassivallaartillugu immaqa unamminerat naggatissaata tungaanut pissanganarsinnaavoq. Utaqqisinnaassuseqalaarnissartik pisariaqartippaat. Suu. Ulapilertooraangamik arsaq annaasaqattaalertoortaramikku. Nummer 11, nej, nummer 10, Gustav Ostermann Egede. Qungasiatit nalaatigut. Qungasiatit nalaatigut tigummigami. Aap, 2 minutsertussaassaaq. Taakku sukannersorujummik. Dommeri isiginniartarpaa qungasiat nalaatigut tigummisut. Aamma ulorianarami. Tassami ulorianarsinnaagami tamaani aamma tigusuni. Patrick assorujorujuuvoq aalalleruppoq. Assut aamma nukittuvoq. Suu. Nukittoorujunngorsimavoq, tunniutiinnarnani ingerlaniartarnera assut nuanneq. Nummer 15. Uani Nuummiut tallimaannaanerat atorlugu qeqqatigoorpallaarnatik immaqa arlaannik systemimik sanasinnaagaluarunik iluatsinnerusinnaavaat. Killingani arsartutik atorpiannginnamik Taamaakkami narsarneq. Suu. Ataasiakkaaginnalertoorami massakkut. Tassa Arne Simonsenip tusaasinnaavara nilliarpaluttoq amigarmata atorluaqqullugu. Aa. Arne, Patrick. Nummer 15, Morten Nuku Hansen. Tassa unammisat tallimaannanngornerini arsarneq siaarlugu taamatut ingerlasaraanni taamatut amerlanerulerneq atorluarneqarsinnaagaluarami. Aammalu presseraluni arsaq uteqattaartillugu sivisulaamik putut takkunnissaata tungaanut tunioraannermi periarfissaq ammartarmata. Bruno Sandgren, nummer 13-eqartillugu isertitsillugu. Massakkullu minutsit 26. Ingajaqqinnaaq ingerlaarnerata kingorna 13-12. Morten Nuku Hansen, perisinarlugu isertitsivoq. Massakkut marloriartillugu Narsarmiut. Tassa målimik ataasiinnarmik nikingasaqattaarput. Annerpaamik målinik marlunnik imminnut qimattarput. Assorujuk pissanganarput. Patrickip aamma Miki qangali tikikkamiuk aamma taanna Nuummiut arsarnerata ingerlanera unitsiusakkamikku Miki Nuummiut tunioraasoringamikku suni tamanut. Tassa målmandi qulaatilaarlugu isertitseriaqattaarmata målmandi eqqumaffigalugu salloqittarlugu målmandi annaappaa attaannguaq lopperiaraluartoq. Arlaleriaramik lopperlutik Nuummiut. Assut Nuummiut tassani. Arne Simonsen. Forsvar qeqqata tungaani uani. Sanngiiffeqarput ilaa. Sanngiiffeqarput tassuunakkut malunnarpoq. Apuuillugu aporlugu uani 3 metertarfinni nalingaani silataannertumi. Sassarfigineqannginnami ilummut tamaat orneriarlugit saaralaannguaq pissippoq. Tunuutit måleriaannarsimagunik immaqa iluatsinnerusimassagaluarpoq. Maluginngitsoorunaramiuk. 13-13. Taamaalilluni minutsit marluk affarlu muminnissamut. Titarnerup killinganiittumut tunniuteriaraluarpaa Geo Poulsen. Iluatsingajavippaa. Tassa målmandi arsartuaqaaq assorsuaq. Aamma Nuummiut målmandiat pissereertarami immaqa arsaq tigumminerulaalaartaraluarnikkut inississinnaagaluarpaat. Kunuuti. Aap, Kunuuti taamaalilluni soorlu. Målmandiat pissereerpoq Kunuuti arsaq tigummillugu uninngatsiinnarlugu qulaatilaaginnarlugu isertissinnaa. Målmandip iseriartup ingerlaannaq pisseqatigisaramiuk taamaattumik taanna atorluarneqarsinnaavoq. Arsaq tigumminerulaaraanni inissilaarinnartarlu. Nummer 15. Patrikki. Patrikki ajornaalippoq. Minutsit ataaseq affarlu muminnissamut 14-14 ajunngikkip nuanneq isiginnaarlugu assorsuaq. Fjernsynikkut taamatut aallartilluarnerput iluarpoq ullumi unamminerit ilai naligiiffiunngerujorujussuartut taasariaqartut. Taakku ilaatigut aallakaatillugit oqaasissaaleqilalaartarami massakkut aamma nuannisittoorlugit nipangilaartoortarunarpugut arsarnera nuannermut. Pikkuttattarunaratta ilaa. Taamaappoq. Patrick Nielsen isertitsivoq 15-14. Minutsit ataasiinnanngorput muminnissamut. Nuuk 15-eraaqqavoq, N-85 14-eraaqqasoq, Arne Simonsen. Uanga aamma maluginiarpara N-85-ermiut arsartuminnik atorluaallutik qasuersaartitsillattaagamik immaqa taamaallutik arsartuminnik atorluaasut. Qasunissaraluartik pinngitsoortittarpaat taamaalillutik. Bruno Sandgreen, Nuummiunik isertitsivoq massakkut. 16-14, 30 sekundit ungammissamut. Immaqa 30 sekundit atorluarnerusinneqarsinnaagaluartut Nuummiut iluatsilluarpaat. Miki isertitsivoq. Takusinnaavara taanna Arne Simonsenip tigummineqarpallaarnani dommeranut iluaangerpasikkaluaraa killinganiippasikkami. Nummer 52, Akkaaraq Olesen. Kampeneraartillugu Narsaq isertitsivoq. Eqqaasariaqarpoq uani unammineq aallakaatitaqarfik siulleq. Oqartariaqarpunga N-85 ajunngilluinnartumik takutitsipput aamma. Unamminerup immikkoortuata aappaani taamatut arsarnertik ingerlatiinnarsinnaagunikku malinnaaginnarsinnaassuseq kisianni immaqa ukua Nuummiut misilittagaqartulerput pissutigalugu massakkut qanoq ukua arsartut pingaarnerusut marluk Patrickikkut Arnilu unitsissinnaanerannik eqqartueqatigiissapput immaqa illersuinertillu allannguallatsillugu. Assorujuk aamma Narsarmiut forsvariminni suleqatigiinnerat malunnarami Nuummiunut pulaniarnissaq ajornalaarluni. Ataqatigiissumik forsvarernerata massakkut inernerusoq takutippaa. Håndboldforbundiminngaanniit aallartitaa taanna una immaqa ukua una imaattuulaaginnarpoq Arsen Lund Olsen. Iluassili. Hallo, Palle. Aap. Uani unammineq una massakkut malinnaaffigisarput eqqarsaatigalugu N-85 ukiut arlalinni peqataanikuunatik oqartariaqarpugut takutitsilluavissorput uanut Nuummiunut unamminermini. Tassa taamaappoq, ukiut kingulleq peqataaqqaramik arsartui maannamut takusinnaasagut malillugit pitsanngoriarujussuarsimapput, siuariarujussuarsimapput ukiut kingulleq arsarnerat eqqarsaatigissagaanni annertoorujussuarmik ajorsartaramik. Taava massakkut tupaallatsitsinngaatsiarput siuariarsimapput annertoorujussuarmik. Tassa nuannerpoq aamma holdit immaqa soorlu ukiuni kingullerni qaffasinnerusumi inissisimasimanngittut aamma massakkut makkununnga misilittagartuunut taamatut unammilersinnaanerat kiimmernerup immaqa pissanganarnerulersitsipput taamaasillutik unammersuarnermi. Tassa taamaappoq, ukioq manna assigiinnerulersimapput unammeqattaartut ingammik angutini, qujanartumik Nuumminngaanneersut kisimiikkunnaarput aamma sinerissami malinnaalersimapput, assersuutigiinnarlugu ukua Narsarmiut, Narsaminngaanneersut aammalu Ilulissarmiut Nagdlunguaq peqataasuaannarsimalluni taakkunani qaffasissuni pissanganassaaq ulluni tulliuttuni unamminera qanoq ingerlajumaarnersoq. Kisianni arnani maluginiarpara nikinganeq annertoorujorujussuusoq Nuummiut taavalu oqartariaqarpunga avataaninngaanneersut pitsaassutimikkut assut nikingapput. Immaqa tassani suliassaqangaatsiarunarpusi assammik kattuffianni. Tassa ilumoorpoq, taamaammat aamma nutaaq aallartinniarparput Dansk Håndboldforbund suleqatigalugu sungiusaanermi, sungiusaasut pikkorissartinnissaat ukioq manna aallartissaaq Danmarkimi akuerisat, sungiusaasut allagartartaartartut aammalu ingerlaqqikkusuttut elitetrænerittut, landstræneritut alloriartortinnissaat taakkua IHF-ip iluani akuerisat IHF-ip ataani ingerlanneqartussat. Maajimi moduli siulleq ingerlanneqalertussaassaaq Kujataani Qaqortumi. Nuummi qeqqaninngaanneersut taavalu maani Ilulissani avannaatungaani sungiusaasut taamaalillugit sineriak tamakkerlugu peqataatitsiniarsaraluta. Sungiusaasut aamma sinerissami kivitsinissarput eqqarsaatigalugu. Tassami Nuummi arsaattartut isigissagaanni sinerissamiit ilinniarfissuummat nooraartarput Nuummut aamma takusinnaasarpugut sinerissaninngaanneersut tamanit pikkorissut Nuummi arsaqataasartut taamaammat nikingassut taanna neriuppugut, sungiusaasunik ilinniartitsineq aallarteriarpat aamma sinerissami kivitseqataanissaq ingerlassinnaallutillu. Tassa. Aap. Tassa uani malunnarpoq sungiusaasunik sungiusaanissaq siunissami ingerlariaqqanissassinnut tunngavigisussaassasoq taamaattumik iluatsitsilluarnissassinnik kissaappassi massakkut pausilaassuugut, uninngaarsinnarluta immikkoortut aappaa aallartileriarpat uteqqikkumaarpugut. Inersimasut assammik arsarnermi nunatsinni pissartanngorniunneq Bank Nordicimik aningaasalerneqarpoq. GM Håndbold er sponsoreret af Bank Nordic.